Hola, un cordial saludo, estimado tutor y compañeros. Mi nombre es Luis Andrade y vengo a darle cumplimiento a la fase número 3 del curso de teatro. Soy estudiante del programa de comunicación social. Para iniciar, voy a hacer el ejercicio de respiración para eh, luego, posteriormente, iniciar con los ejercicios de proyección. Primero, para respiración, vamos a iniciar con eh, as- eh, sosteniendo una S. Iniciamos. Soltamos. Volvemos nuevamente con la S. Vamos a continuar con los ejercicios pues, de proyección. Vamos a iniciar con haciendo con la L y las vocales. Es decir, de la siguiente manera. La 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 la. Ahora vamos a hacer ejercicio del lápiz, que es muy, pues, muy cotidiano al momento pues, de practicar la voz. Esto pues se hace pues leyendo, se practica pues leyendo, pero yo voy a decir unas cortas palabras sosteniendo el lápiz con la boca. Hola, hola, mi nombre es Luis Andrade, soy estudiante de comunicación social y sueño con estar en grandes pantallas y asimismo sentir orgulloso a mis padres. Para mí es un orgullo poder avanzar cada día más y demostrar lo mejor de mí. Ahora continuamos sosteniendo la R para continuar con el ejercicio. Re, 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 re. Ahora vamos a sostener los labios unos ratos y vamos a tratar de hablar. Ahora vamos a continuar con el texto que hay que leer en inglés. Lo voy a hacer pues de la mejor manera. Nobody complains Hans the homephones philosopher who built train it the house drawings how street it humanity to say that man is never satisfied when it is under it is to call for yin hindsight it complains out the heat the earth percent nodded their head sagely for they will die by Sunday did very good of the and of the outstanding Nasdurain looked at for it a stronghold had it no this that no die air complaints about the spring. Ese es el título, ese es el, el texto en inglés que nos pide. Ahora que está en la guía de actividades. Ahora procedo a leer un pequeño poema del escritor Gabriel García Márquez. Es un fragmento del amor en los tiempos de cólera. Inicio. Era inevitable. El olor de las almendras amargas les recordaban siempre el destino de los amores contrariados. El doctor Juvenal Urbino lo percibió desde que entró en la casa, todavía en penumbra, a donde había acudido de urgencias a ocuparse de casos
que para él había dejado de ser urgente desde hacía muchos años. Al realizar todos estos tipos de, pues, de calentamiento, de proyección, de lectura en inglés, que pues se me hace demasiado difícil, y este poema pues en español, la verdad que pues eh, pude aprender, practicar y asimismo poner en práctica todos estos ejercicios pues que de una u otra forma pues estoy aprendiendo. Significativamente aporta mucho a mi carrera, ya que pues estamos expuestos a pues recibir momentos en los cuales pues nos toca enfrentarnos a todo. Gracias, muy amable. Esta fue mi actividad para la fase 3.